ena vatavata ni veiqaravi oqo, na noda vatavata ni veiqaravi ni veiwasei ena vosa ni Kalou. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nikua ena vuku ni nona loloma, na loloma e uasivi ena veika kece ga e kilai rawa, na loloma i Jisu Karisito. Kidavaki koya kina na itaukei ni lotu ena mataka nikua. Kidavaki Jisu Karisito. Kidavaki tale ga na Kalou levu na Yalo Tabu kei ira lewe i lomalagi era tiko vata kei keda ena mataka edaidai. Kidavaki tale tiko na qasenivuli, sema tale tiko ga mai na bucabuca. Mo na qase na koronivuli mai Rewa ena mataka nikua. Mai Ju, vinaka vakalevu nomuni sema tale ga mai ena mataka edaidai. Vei kemuni na wekai keimami, ni sema tiko beka mai na veivanua tani. Ni sa kidavaki tiko ena loma ni Kalou. Keimami kidavaki kemuni tiko na wekai keimami na lewe ni vuvale levu oqo, na vuvale nei Jisu. Bera saka ga ni da na veiwasei ena mataka nikua, de ka daumaka, keirau ni lou tale mada ga na uluda. Da vakavinavinakataka na nona tiko vata kei keda na Yalo Tabu ni Kalou. Kemuni saka na neimami Kalou, ena mataka saka nidai, vakarau me keimami na veiwasei ena nomuni vosa. Nomuni vosa Turaga e ka vakatabui. Ena sega ni rawa na waqawaqa vakatamata oqo me vakamacalataka rawa na nomuni vosa, na kena titobu, na kena rabailevu, na kena cecere. Baleta ni gole tale tiko ga mai na vosa tabu oqo mai vua, koya e lewa na veika kece ga. A dauniveibuli, tauyavutaka na vuravura oqo me na sega. Na Kalou vakaiukuuku, o veivakurabuitaki, na Kalou qaqa. Kalou e loloma. Ni sogoti vuravura kei na kena vakanananu kece ga. Sogota na icurucuru ni vu ni ca ena mataka nikua, ka me vakanamata na lomai keimami vei kemuni ena mataka saka nidai. Lomai keimami Turaga, kerea mo ni mai dabe na nomuni tikotiko vakaturaga ena mataka nikua, ni liutaka na bula oqo, ni tuberi keimami ena vuku ni nomuni vosa tabu ena mataka nikua. Laveti rokovi tiko ga kina na yacamuni, na neimami Kalou. Masu saka ena vuku i Karisito Jisu na neimami iVakabula dauloloma. Vinaka, au kila vei keda na luve ni Kalou ena mataka nikua. Sa na tomani tiko na noda vuli lesoni, dua tale na lesoni totoka ena macawa oqo. Ka vakabauta ni kaya tiko na kena ivakadewa, noda ulutaga ena mataka nikua, na lawa kei na loloma, se na ivunau kei na loloma. Ena vakanananu oqori mai na ulutaga vakataki koya. Bera ni da civa sobu na veitikina eso eda na veiwasei tiko kina ena mataka nikua. A cava e rawa ni da raica rawa ena itukutuku oqo? Ni da raica lesu na kena veisemati ena macawa sa oti kei na lesoni, kei na iyaloyalo ni lesoni levu e tiko oqo ena ivola ni Vakarua. Dua ga dre mo sena na vakanananu. Dua veiwasei na vakanananu. Na ivunau kei na loloma. Na lawa. Taura mada na lawa ni noda matanitu. Vei keda na cakacaka. Na lawa eso e vauca na noda vanua ni cakacaka. Rau veisemati vakacava vata kei na loloma? Vakacava kevaka e sega na lawa? A cava na kena yaga na lawa? Da raica tiko na levu na gauna da qai rogoca ga na vosa oqo na lawa se na ivunau. E? Taura mada na lawa. Law. Vei au, ni qai raica ga na law, au sa nanumi Naboro sara mai, au sa nanumi Korovou, au nanumi Nasinu, au nanumi Natabua, au nanumi Namosau. Lawa. E? Dua ga dre mo se na vanana. Se da se via moce tiko, me via kudukudu tiko na, via na bogi lako tiko, e? Vinaka, na lawa e maroroya na cecere ni kena dokai e dua na itavi, dua na itutu, dua na taba ni cakacaka. E vukei keda me da maroroya na itagede ni cakacaka e gadrevi me da vakaitavi kina. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu qasenivuli. Vinaka vakalevu. Ka tukuna qasenivuli, na lawa e maroroya, e vakaivakarautaka e dua na ka eda vakayacora, se dua na vanua eda cakacaka, se dua na itikotiko, se vakacava? Se volai, se sega, ena noda itikotiko, noda veikoro vakaviti, noda veivuvale, e tu na ivakavakarau ni veika e dodonu me vakayacori, se vakacava? Ka rawa ni ka oka tiko ena vosa e vakatokai tiko qo na lawa. Karua. Me peni. Yadra vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ni yali tiko kemuni, ni sini laurai mai vana. Na lawa, o kaya na, se na ivunau. Ka mada ni tou vosa tu qori na dua na taba ni cakacaka, e? Io. Ya sara ga na loloma. Na noda lomani ni da via maroroi ka taqomaki. Ka ni o ni vosa tiko mai qori na dua na taba ni cakacaka. Kena ibalebale se dua na vanua ni cakacaka e dau tu ga mai cakacaka. Sega, e tu na kena lawa ya ni lomani cakacaka me ra taqomaki tiko ena ruku ni lawa ya. Na nodra lomani, nodra vinakati me ra taqomaki ka maroroi. Ya na vakasama e tiko, e lako mai na noqu vakanananu, na noqu vuli tiko na lesoni qo. Na lawa ya e maroroi keda, e lomani, ena vu ni noda lomani ya, e biu kina na lawa ya, na noda maroroi, noda lomani. Se ni biu tu mai vakavereverea ya. Ya, qasenivuli, vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Tamai Peni. Dua tale vakanananu lawa dau vakasamataka tiko. Na gauna ni veitaucici, na athletics, e? Na imatai ni wasewase ni vuli vei ira na gonevuli. Dau vakananuma tiko ni na lawa vaka tiko na, ni da veitaucici ena track, e? Ena vanua vakarautaki, na vanua ni veitaucici ya. Le vica vata na gone, taura mada le ono se le vitu. Me ratou cici vata va na rara, va na vanua vakarautaki. Va na vanua e dodonu me ciciva e dua. E? Dua na laini sara qo, dua na laini sara qo. Mo cici, o iko tiko ga i loma ya. Qai vakasamataka ni ratou sa na cici o ratou qo. Me qai sega na vanua vakarautaki ya. Ko me maroroi ratou tiko, e? Ena vanua me ratou ciciva. Amen. Vakasamataka na ka ena basika kevaka e sega na ka e vakatokai tiko ya na lane, e? Na lane vata kei na line. Na rua na line ya, me ko me qai buli kina e dua na lane, ko me cici tiko kina e dua na daucici. Vakasamataka mada kevaka me sega. Me sega oya, me sega na kena ivakavakarau ni na ivakavakarau ni nodratou na cici. Qai vakasamataka na gauna me da sa tu na sarasara, ratou sa qai cici qo, me ratou qai lako ga ena nodratou dui lewa. A cava na ka e rawa ni basika i ke? Qai raica kina na veilecayaki vata kei na sukusukura ni veika na basika, na saku levu vata kei na kena sega ni matau. Ka da na vakataroga lesu kina, ei, ira na gone qo ra vakavulici. O ratou na bucina mai na biuta vata ni tuvatuva ni veitaucici qo. Na veicoqacoqa na vakayacori, eratou rawa ni lai veivacu, eso e rawa ni ra davo i ra. kei na vakavakarau eratou vakayacora mai na dua na gauna balavu. Mai tawa yaga wale tu ga. Se koto. Kaya tu o tamai Peni na ka me baleta na vanua ni cakacaka. Vakasamataka mada me bera sara na cakacaka. Na noda vakaqara cakacaka sara mada ga taumada. Kevaka e sega na lawa, e sega na kena ivakavakarau. Na ivakarau ni noda na vaqara cakacaka. E gadrevi na qoli sucu, e gadrevi na nomu TIN letter beka. Na ivola vakadinadina ni o sa cakacaka oti mai na dua na vanua. Vica na gauna sa oti, keitou a vakacuruma kina dua na cauravou me mai cakacaka ina station ni veiqaravi mai Nadi. O, na totoka ni nona ivakamacala na cauravou qo na gauna se qai caka tiko kina na interview se na vakatataro taumada ni bera ni mai curu. Lewe levu era gole mai. Gauna sa digitaki kina, sa qai, na imatai ga ni macawa, sa vaka me duatani ni vakarau ni nona, na ka e namaka mai vata kei na ka e mai sotava o koya i vanua ni cakacaka. Karua ni macawa sa kaya o koya, o yau na macawa oqo, kalougata meu na lesu tale mai na macawa mai qo. Sa qai kaya o koya, o yau sega ni vaka tu qo na noqu vanua ni cakacaka i liu. E dodonu me tiko i ke na air condition, me dua noqu teveli vou, me dua na kena computer, me vica noqu gone me ra tiko vata kei au. A lako na veitalanoa qai tukuna vua, a sega ni vaka oqori na nomu saumi taro iko ena gauna ni interview. Gauna ni vakatataro ya. Sa mai duatani na gauna sa mai tiko kina qo. Duatani na ka namaka mai o koya, duatani na ka mai sotava baleta e tiko na ivakavakarau se na lawa e vauca na nona cakacaka na sa mai tiko qo. Ia. A sega tale ni qai tiko na cauravou ena gauna qo. E? Veicalati na ka e namaka mai. Baleta nanuma o koya na lawa ni cakacaka qo me tautauvata tu ga ena kena mai oya. O kauti keda kina na noda wilimusu ena mataka nikua. Kalatia na wase 2 tikina 21. Dua e liga totolo, rawa ni wilika vei keda. Kalatia wase 2 tikina e 21. O sa qai sega ni vakatawayagataka na loloma ni Kalou, ni sa qai sega ni yaga na mate i Karisito, kevaka sa rawa na veivakadonui ena ivunau. Na voli. Na tikina ga e cake. Qo mo sevi mo wilika vei keda, tikina 18. Ia kevaka kau sa tara cake tale na ka kau a basuka sobu, au sa tukuni au kina niu sa tamata caka ca. Ni sa i koya na ivunau, kau sa mate kina ki na ivunau, meu bula vua na Kalou. Tikina 20. Keirau sa vakoti vata kei Karisito ki na kauveilatai. Ia sa sega ga ni koi au dina sa bula tiko, na Karisito ga sa bula e lomaqu. Ia na noqu bula vakayago oqo, au sa bula tiko kina, niu sa vakabauta na Luve ni Kalou, o koya sa lomani au ka soli koya ena vukuqu. Me tomana sobu na noda wiligusu ena mataka nikua. Dou gadreva mo sega na vakanananu ena vuku ni tikina oqo. Vinaka liuliu ni vuli. Ena tikina oqo e vaka eratou lili kece mai, eratou vakaliliga i cake na loloma, nona mai mate na Gone Turaga o Jisu kei na ivunau. E tolu na ka e vakaliliga i cake. E qai soli vei keda na digidigi. I vei o koya me da uruka sobu mai ra. Ia noda ululesoni na mataka nikua e kaya tiko, e sega ni rawa ena tawa yaga wale na nomu na uruka sobu mai ra e dua na ka. E dua vei iratou na tolu oqo ena tawa yaga wale kevaka o na uruka sobu mai ra. E kaya vei keda na mataka nikua, eratou oqo eratou lako vata ga. Nona mai mate, nona loloma, nona mai mate na Gone Turaga o Jisu Karisito kei na ivunau se na lawa ena mataka vinaka nikua. A caucaka mada ga i ka, qasenivuli, na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu turaga ni tai. Vinaka vakalevu. E tiko na veitikina tou sa wilika mai ya. E yavutaki tiko na itukutuku ni Kalatia na wase 2. Nodrau mai veitalanoa o Pita vata kei Paula. Ka tiko, tekivu tiko mai na tikina e 11. A vunauci Pita kina o Paula ena ilakolako ni kaulotu qo. Dua tani na ka rau vakamacalataka, dua tani na ka sa mai bulataki. Kei na nodra bula, nona mai tiko vata, nona sega ni via mai veibaliwai vata kei ira na lewe ni veimatanitu e sau. O Pita. Sa qai vosa kina vei koya na tamata ni Kalou oqo. Na kena bibi. Nona bulataka, kena bulataki na loloma ni Kalou. Na ka eda vosataka, na ivakarau ni noda bula, e dua na Jiu, e voroka na ilati oya. Nodra sa mai tiko vata kei ira na kena sa mai kavoro na ilati ni kena kau ni tukutuku vinaka vei ira na matanitu isau. Na vu ni laurai sara mada ga ena bula veimaliwai. E kaya tiko vaqo na itukutuku na mataka nikua. Kevaka kau sa tara cake tale na ka kau sa basuka sobu mai na tikina e 18. Au sa tukuni au kina niu sa tamata caka ca. E? Da vakasamataka na ka e lesu tale tiko o Paula ena nona bula ena veigauna sa oti. Da vakasamataka na vanua e laurai mai kina na tamata ni Kalou oqo ena gauna vakaviriki kina o Sitiveni ena nona vunau tiko. Tu cake tiko kea o koya. Rai lesu tiko o koya ena gauna a kacivi koya kina na Kalou mai na bula quraqura oya. Qai kacivi koya na Kalou me mai nona tisaipeli. Ena gaunisala cake i Tamasiko, nona baci lako cake tale tiko o koya ena dua na ilakolako ni veivakararawataki vei ira na lotu taumada. Raica lesu o koya, kevaka me a sega na loloma ni Kalou. E? Kaya tiko na tikina qo, na tikina 20. Keirau sa vakoti vata kei Karisito ki na kauveilatai. Ia sa sega ga ni koi au dina sa bula tiko. Na cava? Na Karisito ga sa bula e lomaqu. Ia na noqu bula vakayago oqo, au sa bula tiko kina niu sa vakabauta na Luve ni Kalou. O koya ka cava? Ka lomani au, ka soli koya ena vukuqu. E? Au sa qai sega ni vakatawayagataka na loloma ni Kalou. Ni sa qai sega ni yaga na mate i Karisito, kevaka sa rawa ni vakadonui, kevaka sa rawa ni vakadonui ena vuna. A cava kaya tiko o Paula? Da vakadonui o keda ena loloma ni Kalou. Ia qai cava na kena yaga me qai curu mai kina na ivunau? Matai ni Joni na wase 3 tikina e 4. Matai ni Joni na wase 3 tikina e 4. Mosi. Kerei Mosi mada me wilika vei keda na tikina oqo ena mataka nikua. Matai ni Joni na wase 3 tikina e 4. Matai ni Joni wase 3 na tikina e 4. O koya yadua. Koya yadua sa ivalavala ca sa talaidredre ki na ivunau, ni sa ivalavala ca oqo na talaidredre ki na ivunau. Kei na lawa, tou sa raica tiko ya na veika e kovuta na vosa oqo na lawa. Ni sega na lawa, e yaco kina dua na tamani veilecayaki levu. E? Kaya tiko na tikina oqo na mataka nikua, na wase 3 ni Matai ni Joni. O koya sa ivalavala ca sa talaidredre ki na ivunau. Ni sa ivalavala ca oqo na talaidredre ki na ivunau. E? Matai, Na ivunau o koya e vakatakila vei keda na cava? Na ivalavala ca. E? E dusia vei keda o koya na ivalavala ca. Kauti keda lesu tale ni tukutuku tiko na Isikeli wase 28, ena tikina e 15 kei 16. Cava e kaya vei keda, cava e talanoataka vei keda na itukutuku? Kila ni da se qai raica oti ena dua na noda lesoni, da se qai vuli oti kina ena ka me baleta na veika a yaco taumada mai lomalagi. Dua e gadreva me wasea na vakanananu ena vuku ni tikina oqo ena mataka nikua. Vinaka. Ni vuli. Eda raica tiko na Isikeli. Isikeli wase 28 tikina e 15. Sai koya na kena sa voroki na lawa. A biuta tiko na Kalou levu oqo mai lomalagi. E vauci keda e vuravura, ka vauci ira tale ga na veika bula era tiko mai lomalagi. Kena sa voli voroki na lawa, ka vakavuna kina me biu tabaki sobu mai kina qele ko Setani. Me vaka e kaya tiko na noda lesoni na mataka vinaka nikua ena Isikeli wase 28, tikina e 15 kei na tikina e 16. Nona sa bulataka o Setani se o Lusefa e dua na tiki ni bula me via vakadonui koya ga vakataki koya me sa biuti koya na dua na vanua me sa tu vei ira na kalou ka tu e cake o koya. Ka da sarava kina i kea na ka ena yaco kevaka eda voroka na lawa. Veika ena yaco eda voroka tiko na ivunau. Ka da sarava kina ena Isikeli wase 28 oya, sai koya na nona biu tabaki sobu mai kina qele ena vuku ni nona voroka na lawa se voroka na ivunau. Vakatoka mada i kea, qasenivuli, na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Renta. Tikina e 15, kaya toka vaqo. Mai na tikina e 14. Ko iko na jerupi ka lumuti na kena ivakaruru. Ia kau a vakatikori iko, ko a tiko ena vulu ni vanua tabu ni Kalou. Ko a veilakoyaki tu ena loma ni vatu bukawaqa. Sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina, ni sa bera ni kune vei iko na caka cala. Na caka cala cava beka? Cava e kaya na itukutuku? Caka cala cava e yaco vei Lusefa mai lomalagi? Talaidredre ki na ivunau. Talaidredre ki na ivunau. Na ivunau ni nona, na ivunau ni loloma ni Kalou, se vakacava? E? Nona laveti koya cake mai na dua na ivakatagedegede ni a buli me dua na ka buli, ka sa laveti cake na lomana me sa lai via vaka na cava? Vinakata o koya me sa vaka sara ga na Kalou, me rau sa tautauvata kei na Kalou. E? Kaya tiko na tikina qori. Sa dodonu, sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala ena siga ko a buli kina. Oti ya sa qai cava? Ni bera, e? Kena ibalebale na gauna e buli kina, dodonu, taucoko na nona bula. Ia, ena gauna sa mai vakayacori tiko kina na mai volai kina itukutuku, ni sa bera ni cava? Kune vei koya e dua na cala. Ai? Ni sa levu na nomu dauveivoli era sa vakasinaiti iko ena ivalavala kaukauwa. Ia ko sa ivalavala ca. Koya oqo kau sa vakacacataki iko tani kina mai na ulunivanua ni Kalou. Ia kau sa vakarusai iko tani na jerupi sa ivakaruru mai na loma ni vatu bukawaqa. Cava e laurai ke? Laurai ke e dua na jerupi. Vei na vanua e laurai tale ga kina itukutuku. Vei dau laurai kina na jerupi. Vosa vou vei keda na itukutuku. Tabacaba ni bulubulu. Sega. I vei na vanua e laurai kina na jerupi? Valetabu. Valetabu. Na ka da vuli tiko ena vuli ni valetabu e tuberi tiko na qasenivuli na veigauna sa oti. A mai tokaruataki tiko ena veivakabulabulataki vakayacori tiko mai Niusiladi. Okay. Na vanua rau maroroya toka, rau dabe toka ena dela ni kato. Ena icabocabo ni, ena kedrau maliwa toka kina na icabocabo ni bulubulu. Na vanua e dau vakayacori kina na veivakasavasavataki vakadua ena dua na yabaki. Ka tiko ni tukutuku. Koya qo ko sa vakacacataki iko kina mai na ulu ni vanua ni Kalou. Ia kau sa vakarusai iko tani na jerupi sa ivakaruru mai na loma ni vatu bukawaqa. Na agilosi qo vakataki koya. E vakatokai sara tiko ga o koya me dua na jerupi. Vakasamataka na cecere ni vanua e tiko mai kina o Lusefa. Na vanua e sega ni dua na dukadukali, sega ni dua na ivalavala ca e basika kina. Ka tukuni tukutuku na mataka nikua. Ya na vanua e tiko mai kina na tamata. Tiko mai kina na agilosi qo. Tiko mai kina e dua na ka bula qo. Sa qai yaco me vagalalataki mai ena itikotiko tabu ya. Ni sega ni muria o koya na nona bula e veisaqasaqa vata kei na ivakarau ni bula mai kea. Vakarau ni bula mai lomalagi. E? Mai raica qo na ka e semata ni tukutuku qo ena Vakatekivu na wase 2. Ena tikina e 15. Ia a sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova, ka vakatikora ki na were ko Iteni me wereca ka vakatawa. A sa kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu e loma ni were. Ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, mo kakua ga ni kana kina, ni ko na mate vakaidina ena siga ko sa kana kina. Raica na isema ni tukutuku. Vanua e basika mai kina na loloma ni Kalou. Nona vakatikora na Kalou. Nona tea e dua na were, buli oti na vuravura. Tea e dua na were, vaka e dua na kena capital. Dua na koro turaga, kauti rau mai na vuda. Mai biuti rau e kea, vakatokai o Iteni. Tiko vata na kena ivakavakarau. Tiko vata na kena kakana. Tiko vata na kena wai ni gunu. Veika e vakarautaka na Kalou na nodrau itavi me rau vakayacora na veisiga. Dua ga na vosa na vakanananu mataka nikua. Matou lesuva ga na Isikeli. Isikeli 28:15, 16. A 15 e tukuna tiko ni na jerupi qo e a cala. Qo na tikina e 16, ko e valavala ca. E boroya tiko vei keda dua na iyaloyalo, e vakaraitaka tiko vei keda na itukutuku qo. Kevaka e tiko e dua na cala, kevaka e tiko e dua na valavala e ca, ke bale e tiko e dua na ka e donu, se dua na ivalavala e vinaka. E ya na vanua me da yavutaka kina na noda rai baleta na vunau se baleta na lawa. E sega ni ka e veivesu vei keda. Qo e valavala e vinaka. Qo na cakacaka e donu. There was a law. E tukuna tiko na Vola Tabu me baleti koya na jerupi qo, o koya e basuka na lawa ya. O koya e cala ena dua na ka e donu tiko. So, donu me na vavure e lomada na taro. Na cava gona koya e donu? Se na cava na valavala koya e vinaka? If that doesn't ring true, ke bale a sega ni dua na ka e a cala kina o koya. E dua na vanua e yavutaki mai kina na rai ni Vola Tabu, na rai ni Kalou me baleta na nona ivalavala na jerupi qo. Ko e veidutaitaki kina, sa qai tukuni, sega, na nomu ivalavala e dodonu me vaqo, se na nomu vakarau ni bula, se na, io, na ka o cakava e dodonu qo. Io, iko o cala. Na nomu ivalavala e ca. Vinaka, au via vakacaudrava vei kedatou na vakasama. Na vuli sara mata, na vakanananu ya ena mataka nikua. Na bula mai lomalagi tu vata na kena ivakarau, se vakacava? E? Na kena lawa. Ni gauna sa takosovi kina na ilati oya, se na ka me maroroya na tamata, na tiko mai kea, na ivakavakarau ni bula mai kea. Ya na vuna vagalalataki mai kina na jerupi qo. Jerupi ena loma ni buka, ena loma ni vatu bukawaqa. Na nona itikotiko na Kalou levu. Na Kalou bukawaqa. Na bukawaqa caucaudre. Nona mai tauyavutaki kina na vuravura oqo. E? Qai bula vuravura. Sa nona ilesilesi o koya me mai tiko i ke. Sa vagalalataki mai kea. Baleta ni sega ni ivakarau ni bula mai lomalagi e veisaqasaqa vata kei na bula sa tekivu bucina cake qo. O koya e vakatokai tiko na jerupi qo. E? Qai vakaraitaka tiko ya. E kaya tiko vaqo. Ia mai na ka au sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca. Wase 2 tikina 17. Mo kakua ga ni kana kina, ni ko na mate vakaidina ena siga ko sa kana kina. A biuta rawa sara i ke na Kalou na lawa. E? Na vanua e laurai kina. Ena iVola Tabu, matai ni vanua e laurai kina na lawa ena iVola Tabu. Na wase 2 qo. Ena nona ni qai mai buli oti ga na vuravura, sa biu vata kei na lawa. E vakaivakarau. Qo mo kana, qo mo kania, qo me kua. E? E tu na manumanu qo, veimanumanu ra tu qo, qo e sega ni kakana. E tiko ga na kemudrau kakana. E? Fruits and nuts. E? Na kau sa vakasorena, vua ni kau, wai sa tu ya, me rau bula kina. E? Biuta na Kalou e dua na loma ni bai me rau cava? Me rau maroroi kina, vaka na ikau taumada na noda vuli eso. Oti ya sa qai cava? Tikina 18, sa kaya na Kalou ko Jiova, sa sega ni vinakata me tiko duadua na tamata. Au na bulia vua e dua na nona dauveivuke yaga. Soli oti oya, qai raici na tamata. Raici Atama ko ni galili. Vakarautaka tale vua e dua na dauniveivuke yaga. Dua na ka na Kalou, nona loloma, na nona dau kauwaitaka. Noda galili, na gauna veilecayaki eda tiko kina oqo, na biu cakacaka. Veidredre eda sotava, sau levu na bula, na Kalou e kilai keda. E raica na veidredre eda sotava. Na Kalou dau veisotavi oqo. Na Kalou dau kauwai. Na Kalou, baleta ni Kalou dau loloma, se vakacava? Amen. Raica na ka lai basika. Tikina e 3, na wase 3 ni Vakatekivu, tikina 21. Ia na Kalou ko Jiova sa cakava vei Atama kei na watina na isulu kuli ni manumanu, a sa vakaisulutaki rau. E? Na lawa sa virikotora na Kalou. Lai yaco, ko na jerupi vata ga ko a biu sobu mai qo, sa mai cawiri tu o koya ena loma ni were oya. Rau qoroya na kena irairai. Qai vakasamataka na vanua lai dabe mai kina o koya. Na vanua sara ga e a biu kina na lawa, lai dabe mai o koya vua na lawa. Ena vunikau sara ga ka a vakaroti taumada vei rau. Me rau kakua ni dau. Sa voroki na lawa. Sa mai basika na revurevu ni kena voroki na lawa. O rau na tamata qo drau se qai buli vou. E sega sara tu e drau se vakila o rau. E vakacava tu mada kevaka me voroki na lawa, me voroki e dua na ivakaro. Ra sa se savasava sara tu ga me vaka ga. Vakataki koya sara ga o koya ko veitemaki tiko. O koya sa kila tiko mai o koya na revurevu ni kena basuki na lawa. Na ca ni kena basuki na lawa. Baleta na gauna a basuki kina o koya na lawa mai lomalagi, a qai cava? A vagalalataki mai. E? Strip. Vosoti, vakayagataka tiko na vosa vakaperitania. Strip-taki vua. E? Vaka me vakaisulu tu. Tautauvata e dua na ovisa, dua na dau maroroya na lawa. Ni vosoti au na dau lotu mai Lalasi. E? Ni vakayaco, ni basuka tale o koya na nona, na ka e bubului kina na vuku ni nona cakacaka ena kena maroroi na lawa. E luva vua na nona isulu. Dou ka ni da tu mai na koro. O ko qori, o ko qori. Io, ovisa. Qori sa luva isulu. E? Baleta sa kau tani vua na kaukauwa, sa kau tani vua na nona, na ka ko e vakavuna tiko. Me lai, ko so ko e qualify kina o koya me lai veiqaravi kea. E? O koya qori sa strip-taki vua mai lomalagi na nona isulu. Sa mai tiko qo, sa luva wale oti tiko mai, a mai tiko qo i ke. Ni gauna rau sa luva wale kina, rau sa vakila na revurevu ni kena voroki na lawa. Tikina e 21. Na Kalou. Sega wale ga ni valuta na nodrau vakasama kei na voroki na lawa. E yaco sara ga me rau vakila rau ni rau sa luva wale. Veiwekani lomani, ena loloma ni Kalou. E? Da vakavinavinaka ni tu vata kei keda na nona loma ni bai na Kalou. Na eda butu tu ena ka e vakarautaka na Turaga na nona ivunau me maroroi kina na bula oqo. Kaya na tikina e 22. A sa kaya na Kalou ko Jiova, raica, sa yaco na tamata me vaka e dua vei kedatou. A cava ya? Yaco na tamata vaka e dua vei kedatou. Io, me kila na ka vinaka kei na ka ca. De sa dodoka na ligana ka taura tale ga na vua ni kau ni bula ka kania, ka bula tawamudu kina. E sega ni inaki ni Kalou me mai bula tawamudu na tamata ni bula tu ena bula vakaveitalia, ena bula ivalavala ca. Cava qai yaco ki? Sa qai vakatalai koya tani kina na Kalou ko Jiova mai na were ko Iteni, ka me wereca na qele ka buli mai kina ko koya. A sa vakaseva kina na tamata ko koya. A sa lesi rau na cava? Na cava? A sa lesi rau na cava? Ni tiko vata kei au. Vakatekivu na wase 3:24. Na jerupi. Ko na jerupi ga, da raica na kena itukutuku mai na Isikeli na wase 28 ya. Nanuma tiko o Lusefa, na tiko mai lomalagi, ni na sega ni rawa ni vakaisosomitaki. Vinaka vakalevu, vinaka. Vei kedatou ena mataka nikua, na lesoni eda na vulica rawa ena mataka oqo. Ni sa digidigi na lomada meda voroka na nona ivunau na Kalou. Nanuma tiko ena yalo kaukauwa ya. Da vakaraica na bula ni kena kavoro na ivunau, nona voroka na tamata qo. Lusefa na ivunau mai lomalagi. Sega tale ni rai lesu me vakatutusa vua na Kalou, me vakamalumalumutaki koya. Se vakacava? Dina. Vakacava na teveli ni kana vata ni lako sivia ena tabavale e cake oya? Vakacava na bula nei Jutasa? Lai yaco sara, e toka voleka ga o koya vei Jisu, e vaka sara ga nodrau friend dredre. Ka ga rau lako vata tiko o Tevita kei Jonathan, se vaka? Vinaka. Ligana tale ga i loma ni bilo ya. E vue na yavana o Jisu. Cava sa digitaka o koya e lomana? Au na sega tale ni qai suka ena vakatulewa qo. Tukutuku ena mataka nikua. Nanuma o Lusefa ni sega ni rawa ni vakaisosomitaki. Na jerupi vata ga. A luva na nona isulu mai lomalagi. Rau sa mai yadrava oqo na gaunisala kina. Ki na gaunisala e tiko kina na vu ni kau ni bula. De na rau qai tara o rau na tamata oqo. Rau na tamata ivalavala ca qai bula, rau qai bula tawa. Dua ga dra mo se na vakanananu mataka ni. Mata na Vakatekivu wase 3 qo. Dua na ka sa na nomuni rai dou raica kina. Na loloma savu e basika tale ga kina. Aleluya. E sega ni kaya na Kalou vei rau na veiwatini qo, drau talairawarawa rawa, au na qai veisulutaki kemudrau tale. Emeni. Sega, o koya e cakava. Sega ni baleta ni dua na ka vinaka, o rau talaidredre tu. Kedrau votavota na mate sa davo tu. And yet he went out of his way me mate e dua na lami qo. Vasulumi rau na vuda. Dina ga ni rau cala tu. And they don't deserve anything less than death. Oh, amen. Basika ga kina na nona loloma savu. Naka. Amen. O Edi, loloma savu vakacava? Brother, au vakuria na vakasama vinaka solia o Mai, mai. Io. Na, mai. Nomuni vakamacala ni vakaraitaka tiko biuta na nona ivakaro ena loma ni were. Naka. Me ra digidigi kina na tamata e soli na galala vei ira, na galala ni digidigi. E gadrevi na lawa vei ira kece na tamata ka buli. Ko e solia na Kalou na galala ni digidigi. Ia na lawa ni vakaraitaka tiko ni sa wasea oti. Ia na nona loloma, baleta e sega ni vinakata na Kalou me rau kana vakaveitalia. Aleluya. Ia. E sega ni vinakata na Kalou me da bula vakaveitalia. So, there is a guideline. E tiko e dua na ivakaro me da muria, me da rawa ni bula vinaka tu. Au vakuria na mataka nikua, qasenivuli, vakavinavinakataka na lesoni. Au gadreva ga me veivakananumi vei keda na mataka edai. Qo e dua na ka e dau vecea na noda vakasama, noqu vakasama, ni rau duidui na lawa kei na loloma. Se na grace, e? Io. O rau veitacini. Me vaka ga na nomuni vakaraitaka tiko, e biu na lawa me vukei rau. Me vakaraitaka vei rau na vinaka kei na ca. Kena ibalebale e biuta na lawa me vakararamataki rau. Na nona loloma na Kalou e biu kina ya. Au vakuria vakalailai. E rau sega ni duidui na lawa kei na nona loloma na Kalou. Me kakua ni kauta vakatani na noda rai, vakauasivi o keda na ikumukumu qo. Baleta ni dua na vakamacala tiko va na lesoni, tiko vaqo na lesoni. Na gauna eda raica ga kina na lawa, dua na vosa vakaperitania e vakayagataki tiko kina, accused of being legalistic. E volai, qu vakuria na vakamacala, a disciple of backward religion. Me vukei keda na siga vinaka nikua. Naka. Na kena biu na lawa se na vosa ni Kalou, raica. E tukuni tiko na Same wase 119 tikina e 105. Na rarama, a lamp to my feet and a light to my path. Bogi rua sa oti, au kerea na gone yalewa i vale me lai kau coboi mai. Au qai solia vua na cina. Na cina na noqu lomani koya me vakararamataka na nona lakolako me kunea kina na coboi. So na noqu loloma vua au solia kina na cina. Na vosa ni Kalou, na ivunau, ena rarama ki na noda sala. E vakararamataka na noda ilakolako. Vakavinavinakataka na lesoni keda tautaura tiko mai, e rau sega ni duidui. Se dua tani na vanua e dabe kina na lawa, dua tani na vanua e dabe kina na loloma ni Kalou. E rau veitacini o rau. Baleta na gauna ga e voroki kina na lawa, e basika kina na grace. Meda lesu tale ki na lawa. Au vakaraitaka ni soli na ivunau vei ira na Isireli, soli na lawa, se na vosa ni Kalou vei keda, meda kunea kina na vakararamataki kina na noda ilakolako. E tosoi kina na noda toso. Kena ibalebale, e tiko i kea na loloma ni Kalou e solia kina na nona vosa me da raica tiko kina na noda ilakolako. E sega ni vinakata na Kalou me da lako butubutu tu, se me da lako tu vakaveitalia, baleta ena kune kina na leqa. Au qai vakasamataka, raica na Aisea wase 8 tikina e 20. Na lesoni e via vakamacalataka tale toka ga vakalailai ni sega vei ira na rarama se ra sega ni vosa ena ivakavuvuli kei na itukutuku. E sega vei ira na rarama, na vosa ni Kalou. Koya au kaya kina e totoka vakaoti na lesoni keda vulica tiko qo, ni rau sega ni duidui na loloma ni Kalou vata kei na vosa ni Kalou se na lawa e biu me cina ki na yavada ka vakararamataka na noda ilakolako. Ya na vosa ni Kalou, ya na ivunau ni Kalou. Au sa tiko vakalailai na lesoni ni ya na Tora. E sega wale ga ni vakararamataka na noda ilakolako, eda raica tale ga na noda ilakolako ena bogi e so na ka e rawa ni veivakacalakataki. Me da kakua ni vesuki kina se me da kakua ni tacori kina ni ilawa me muri ena noda kaukauwa vakayago. Da sa vulica tiko mai ya na veicilici vakayalo. Vosa tiko kina Jeremaia wase 31, 33. Lesoni sa oti yani. Me donumaka na kena macawa sa oti. Au via kuria wale ga na nomuni vakamacala totoka vaka kina Veisave. Na veitacini ni lawa kei na loloma e rau davo vata sara toka ga baleta na nona loloma na Kalou ki na noda bula e biuta kina. Kevaka e sega, dua na bula vakaveitalia dina ena basika. Vinaka vakalevu qasenivuli. Qasenivuli, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na veivakararamataki ena mataka nikua. Dua tale ga gadreva mo sema na vakanananu. Kila ni qai via taroga cake sara tiko ga yani na itukutuku sa vakamacala tiko kina Master Peceli mataka nikua, e? O ira na lawa vata kei na loloma, e? Dua tale ga gadreva mo sema na vakanananu. Vakasama qasenivuli meu tokona toka na ka e kaya o Master. Rau qo, rau inseparable. Baleta kevaka eda nanuma meda biuta e dua, da taura e dua, ena sega ni taucoko. Kevaka e sega na vunau, na sega ni kila na noqu ivalavala ca, vaka toka na iloilo. Ia ko na tevoro kila vinaka sara ga koya ni lawa e ologi, vaka ga nomuni kaya na JD ni dua na tamata e cakacaka, e tiko na lawa me ologi koya kina. Na nona sa vinakata o koya me kakua ni lovi koya ena lawa ya, sa na vakaduiduile, ena vinakata me biuta, vakataka na ka e cakava ko na cherubi ka lumuti ena kena ivakaruru. They are inseparable. E sega ni rawa ni na biuta e dua, da tara e dua, da tara ga na loloma ni Kalou, da qai biuta na vunau. Ena sega ni rawa niu kila na noqu valavala ca kevaka e sega na vunau. Vinaka. Amen. Totoka. Dina vakaoti. Rawa ni vakamatatataka na vakanananu ya na Roma na wase e 7, tikina e 7 ki na 8, e? A cava meda qai kaya? Sa ca li na ivunau? E sega sara. Au a sega dina ni kila se cava na ivalavala ca, keu sa sega ni kila na cava? Na ivunau. Na ivunau. Ni sa sega ni kila se cava na daukocokoco, kevaka sa sega ni kaya na vunau, kakua ni kocokoco. Tikina e 8. Ia na ca, ni sa kaukauwa ena vuku ni vunau, sa vakatubura e lomaqu na gagadre ca kece ga, ni sa mate na ca, ni sa sega na vunau. Na wale. Totoka vakanananu, se vakacava? Vinaka vakalevu, vinaka. Ka ga na itavi ni cina. Vakamacalataka tiko qasenivuli. E? E vaka kina na ivunau ni na vakararamataka tiko na noda gaunisala. Ena maroroi keda. Na siga talotaka vei keda. Kila ni kuruseti tiko na noda vanua. Na coqa vakayaco mai Wainiabia ena siga vakarau ena macawa sa. E? Okay. Au a kaya tiko na vatavata ni veiqaravi qo dua na gauna sa oti. E? Na ivakaro se na ivunau. Kakua ni vaqitora na masese, da dau tukuna vei ira na gone. E? Ia niu sa vaqitora na masese, Lima ga na vosa, kakua ni vaqitora na masisi. E? Ni gauna sa vaqitora kina, na cava na basika? Kama na vale. Yali na bula ni tamata. Ka vata ya yaco na siga Vakaraubuka na macawa sa oti. Tu na lawa ni gaunisala. Tu na kaukauwa ni cici ni lori, dodonu me cici kina e dua na draiva. Keirau veitalanoa vata dua na ovisa, kaya o koya na ambulance mada ga e sega ni solia vei koya na dodonu me cici tu vakalialia vaya. Se cici, e cici kaukauwa, se dodonu me cici kina e dua na lori. Dodonu me 80 ga, e tagi tiko na alarm qori me rawa ga ni vagalala. Sega ni solia vua na dodonu me cici sara na 120, sega. Dina vakaoti, dina. Macawa sa oti, voroki na lawa ni gaunisala, mai yali kina e va na bula. E tolu na veitacini, tolu na veitacini, vakasamataka mada. Tolu na veitacini. Vata kei na dua na marama. Sega ni macala na gone, ko na kena ikalima. Ko sa tadola na nona qavokavoka oqo, sa laurai tu na nona mona. Sega ni macala se bula tiko na gauna oqo, se sa rairai voleka tiko beka yani ni bati ni bulubulu. E va na bula e yali na gauna e voroki kina na lawa. E rua na bula. E dua na bula tale ga a yali mai na were mai Iteni. Na sipi oya. Sega na nona digidigi. Sega ni rawa ni veivala lesu vei koya na kena itaukei. Mai luva wale kina o rau na le rua oya. Da se vakila cake tu ga qo na kena revurevu. Se vakacava? Ni voroki na lawa. Na lawa ni loloma. Na lawa rau drua, sega ni rau veitawasei rawa. Ra sa mai raica toka qo na kabukabua ni vanua mai tai. Mai veivakaroti tale kina na tamata ni Kalou o Mosese vei ira na Isireli. Ena ivola ni Vakarua oqo na wase 4, tikina e 44. Ena tikina e 41 se qai tiko ga mai kina. 41 kina tikina e 43, vakarautaka kina o Mosese e dua na vakananumi ira na baleta na ka me baleta na koro ni drodro. Vakaraitaka vei ira na ka me baleta na loloma. Ni dua sa vakamatea na kai nona, na vanua ya me lai cava? Ka nakita. E? Levu na ivalavala ca, levu na malumalumu eda malumalumu kina, malumalumu ko eda nakita, se vakacava? Au sa kila tu ga ni ca, au qai cakava ga. Ni vakarautaki tale ga vei koya e dua na koro ni drodro. 44, ia oqo na ivunau sa solia o Mosese vei ira na Isireli. Oqo na ivakaro kei na ilesilesi kei na lewa sa vosataka o Mosese vei ira na Isireli ni ra sa lako tani mai Ijipita, ena tai mai oqo ni Joritani, na vanua cece levu sa dui Peripiori, na vanua i Sioni, na nodra tui na Amoriti, ko koya ka tiko mai Esiponi, ko koya ka mokuta o Mosese kei ira na Isireli ni ra sa lako tani mai Ijipita. Ra sa mai taukena tu qo na nona vanua, kei Oki kei Pasani, tui ruarua kei Amoraiti ena tai ni Joritani oqo, vaka ki na icadrocadro i matanisiga. E? Na vanua kece ya. Veivakananumi tale kina vei ira na tamata ni Kalou o Mosese na kaukauwa levu ni Kalou. E? Nona veimaroroi, na veivakabulai, ni lakolako tani mai Ijipita. Ia oqo ra ravuta mai e vica na veikoro levu, ra sa mai tiko kina tale ga ena vanua ra sa tiko kina oqo. Macawa sa oti da raica tiko na nodra mai voroka na lawa i ke ni sa tukuni vei ira, kakua ni veiwekani vata kei ira na ikumukumu tamata oqo, ira kai Moapi. Ra mai voroka na lawa ya, yaco kina dua na veivakamatei levu. Veika kece vakalesuya tale tiko vei ira o Mosese. E? Na revurevu ni ka ca eda cakava. Sa mai soli tale kina oqo vei ira na ivunau ni Kalou. Dua gadreva mo sega na nona vakanananu mataka nikua. Qasenivuli, au vakuria na nomuni vakamacala. Vinaka vakalevu, Qasenivuli. Vuki soli, vuki vakananumi, vuki vakananumi. Ya na nona loloma na Kalou. Vuki vakananumi, mera nanuma na ivakaro, mera nanuma na nona statutes kei na judgment. E wase 4, wase 3, ni sa qai wilika oti ya. wase 4 tikina e 13. E vuki vakananumi. Baleta na nona loloma levu na Kalou me ra kakua ni guilecava, e. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, qasenivuli. Tikina e 19, na wase 17, e? Ia ena tu ga vua me dau wilika ko koya ena veisiga sa bula kina, me vakavulici kina ko koya. Vinaka. Me vakavulici kina ko koya. 17. Me rerevaki Jiova na nona Kalou. Me vakabauta na vosa kece ga ni vakaro oqo kei na ilesilesi kece ga oqo ka me cakava. Tikina e 20. Me kakua ni viavia levu kina vei ira na wekana. Kakua tale ga ni gole tani mai na ivakaro ki na imatau se ki na imawi. Me balavu kina na cava? Na nona bula, ni sa tu iko ko koya, ko koya kei iratou na luvena ena kedra maliwa na Isireli. A cava na kena yaga na kavuna? Me rawa ni maroroi keda, da na bula balavu kina. Vakarau tini noda vuli mataka nikua. Dua tale gadreva me sega na vakanananu. Kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Aleluya. Ena Efeso wase 2 tikina e 8, ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta, ni sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli ga ni Kalou. Na isolisoli ni Kalou, na nona ivunau kei na loloma savu e drodro mai vua ni vakayacori na veimaroroi ni vunau. Da vakavinavinaka ena mataka nikua ni da sa tuberi tiko na luve ni Kalou, me da tukuna na rarama eda vulica. Grab the opportunity. Na opportunity, e vica nomu audience nikua mo na wasea kina na dina ni vosa ni Kalou. Kevaka o sega ni wasea, era na vosa na vatu. Era na vosa na vatu kevaka o sega ni tukuna na rarama ni ka vinaka da vulica tiko ena vatavata oqo. Au wilika tiko na siga Tusiti ena Vakarua wase 33, tikina e 2. Ena vakavulici ira na bukawaqa. Keda meda na vakavulici sara ena bukawaqa. Me rawa kina vei keda meda tukuna na itukutuku. Ena mataka nikua, au bolei keda na vakarorogo tiko na vatavata oqo. Meda digitaka na cava, na media cava o na vakaitavi kina nikua. Me rawa kina ni vakadinadinataka na Kalou ni sa yaga vei iko na ivola ni Vakarua, me na tokaruataki tale na ivunau kei na loloma savu na Kalou vei ira na wekada eda sotakaya na siga nikua. Vinaka vakalevu. Mani kalougata tiko na lewe ni vuli ena mataka nikua. Vinaka vakalevu. Au via vakananumi keda. Dua na itukutuku toka oti ya, qasenivuli. Vinaka vakalevu qasenivuli vakacegu ena mataka nikua. Tikina e 58 ena ivola ni Vakarua na wase 28. Kevaka ko ni sa bese. Na vosa oqo na bese. Na bese ni da sa kila, e? E? Na vosa oqo da dau tauca ga vei ira na gone, se vakacava? Baleta ni sa vakavulici vua, se tukuni vua e dua na ivakaro. Oti ya, ena nona loma kaukauwa ga, qai via saqata o koya na ivakaro oya. Kevaka ko ni sa bese ni vakabauta ka cakava na vosa kece ga ni vunau oqo sa volai ena ivola oqo, mo ni rerevaka na yacana, ka mo ni rerevaka na yaca rogo ka rerevaki oqo. Na yaca cava ya? Ko Jiova na nomuni Kalou. Ko cei? Ko Jiova na nomuni Kalou. Qai kaya na kena itukutuku na qai veitaratara. O ni na qai so ka ga rawa ni biuta vaka, vosa ga rawa ni da biuta vata kina. O ni na qai vakila ga na kena revurevu. O ni na qai vakila na kena mosi. Consequence. Na gauna eda sa bula donu oqo. Na gauna ni sa raica, ena batabata mai kina na loloma. Na lawa. Kena voroki na lawa. E sega ni dau yaco tu vaqo na mate ena veigauna sa oti, vakacava? Na laba, e voleka ni da rogoca na veisiga. Batabata mai na cava? Na loloma ni sa voleka na nona lesu mai na Turaga. kena voroki na lawa. Keda luve ni Kalou ena mataka nikua. Vakarau mai tini na noda vuli lesoni, kauti keda ki na Vakatakila na wase 3 na tikina e 18. Vakatakila wase 3 tikina e 18. A sa vakavulici iko. Au sa vakavulici iko mo mai volia vei au na koula sa vakatovolei na bukawaqa. Mo vutuniyau kina, kei na isulu vulavula mo vakaisulu kina, me kakua ni rairai na nomu luvawale e veivakamaduataki. Mo lumuta tale ga na matamu ena ilumu ni mata mo rai rawa. Tikina e 19. O ira kece ga kau sa lomana, kau sa cava? Kau sa vunauca ka cudruva. Gumagumatua kina, mo rawa ni cava? Mo veivutuni. Emeni. Mo veivutuni. E? Jisu. Vunauca. Naka. E? E sucu mai ena vosa vunau. Okay? Vunauca, sucu mai ena vosa na ivunau. Me rawa ni cava? Na loloma ni Kalou. Nona veivunauci. Mai tokaruataki tale tiko ena ivola iVakarua ni bera ni ra lakova yani na kena ni vakarautaka vei ira na Kalou. Me ra lomani koya na Kalou. Na ivunau, me maroroya na tamata, me rawa ni e vaka na cina, me dusia tiko vei ira nodra ilakolako, me ra raici koya tiko na Kalou ena veigauna kece. Emeni. Me dua na noda masu. Kerea tiko na qasenivuli vakacegu mai Nabucabuca mai Rewa. Qasenivuli Peceli. Dua na masu, tini kina na noda vuli lesoni ena mataka nikua. Emeni. Neimami Kalou, keimami vakasoka tiko na vakarokoroko, na vakavinavinaka, na vakamolimoli, na vakamuduo. Haleluya. Vinaka saka vakalevu na veivakararamataki. Io, vinaka vakalevu. Vinaka saka vakalevu na Kalou na dau saga o Setani me vakaveicalatiaki keimami, me keimami kila ni rau duidui na veiwekani oqo. Vinaka saka vakalevu na nomuni vosa, na nomuni cina, sa ivakaraitaki ni nomuni loloma titobu ki na neimami bula. Vinaka saka vakalevu na Kalou na nomuni vosa, na Same 119, 44, 97. O ni serelaka ka kacivaka o Tevita na talei kei na vakaciriloloma, kei na nona dau gadreva ka domona na nomuni vosa, na nomuni vunau, baleta e tu kina na nomuni loloma. E sa vinaka vakalevu sara na lesoni totoka keimami veiwasei kina nikua. Keimami sa vakanuinui na kumukumu oqo ni keimami na sega ni vesuki me keimami vakasaurarataki se legalistic ena vuku ni lawa, baleta e toka kina na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na veivakavukui ni nomuni Yalo Tabu. Vukei keimami me keimami cavuikalawa tiko ena veirarama kece keimami vakayacora, keimami vulica. Vukea tiko na vatavata oqo vei ira na kena veiliutaki. Vukea tiko na qasenivuli veiliutaki tiko. Vinaka vakalevu na lomavuku, na lomakasa, na yalomatua kei na titobu ni rai. Vakalougatataki rau na dauniveiqaravi e rua, Talatala Pani, vata ga kei na qai qasenivuli Navi. Vinaka saka vakalevu na nomuni loloma. Ni vukei keimami na siga vinaka nikua kei na macawa oqo, me keimami vakaraitaka na nomuni vunau, na loloma vei ira na wekai keimami. Rokovi, dokai, vakavinavinakataki tiko na yacamuni. Masu vakavinavinaka, sega saka na yaca tani, yaca saka na Luvemuni Jisu na isoro kei vakabula. Emeni. Vinaka vakalevu. Vakabauta ni vuabale na lomada ena mataka nikua, se vakacava? Aleluya. Ni da raica na loloma ni Kalou. Ni da vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nikua. Qasenivuli Peceli, qasenivuli Navi, mai Ju, vinaka vakalevu na nomudrau sema tale tiko ga mai ena mataka nikua, kei na kena tokoni tiko na vatavata ni veiqaravi oqo. Vinaka vakalevu na vuvale na Mateiwai, na Foyakau mai New Zealand. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena mataka nikua. Emeni, emeni. Kemuni na duru ni lotu. Miss Kunlagi, Praise the Lord. Kemuni na luve ni Kalou, ni da sema mai na mataka nikua, sa ka levu na vakavinavinaka vua na Kalou ena nomuni. Emeni. Ni rawa ni da mai veitauraki ena vatavata ni veiqaravi oqo. Vinaka vakalevu na veivakararamataki. Emeni. Bulai keda. Keitou lewe vica ga na dau vosa tiko na vatavata ni veiqaravi oqo na gauna ni vuli lesoni. Ni kakua ni kauta lesu tale na kalougata. Na veirarama eso ni raica rawa na noda lesoni ena macawa oqo, ena veigauna noda vuli lesoni. Kerekere mo ni wasea. Baleta me rawa ni da vakaivotavota vata, da kalougata vata kina. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu vei keda eso eda dau masu lo tiko. Emeni. Ena veigauna noda vuli lesoni me tokoni kina, kerei kina na loloma ni Kalou me tiko vata kei keda. Emeni. Naka. Ena veigauna sa oti, kei na veigauna noda vuli lesoni, vinaka vakalevu na veitokoni. Da nanuma na duru ni lotu, e tiko o tamai Doni mataka nikua. Na Soni, se rei taubale tiko beka e gaunisala. Se gaunisala beka e Vanua Levu, se muri sobu tiko mai vaqo na gaunisala e Bau Road. Sa noda masu ni na maroroi koya tale ga na Kalou me kua ni laucoqa na mataka nikua. Keda na luve ni Kalou. Oi. A vodo na bogi. E? E, sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Io. Sa vinaka vakalevu. Ia, Soni, vanua ni na qai lai vakarorogo tiko beka mai kina, noda masu ni na veimaroroi na Kalou ena nona bula kei na vakatala kina na vuvale. Tukuna tiko mai qo tamai Ju, dodonu me tou kauta na matana, kedatou na sema tiko mai na vatavata ni veiqaravi qo, baleta sa dede. Sa qai lai tale. Me maroroi na wekaqu, kerekere, brother. Maroroi na wekaqu. Sa vinaka vakalevu, Pastor. Vinaka vakalevu, veisureti tale ena vuku ni noda veiwasei ena mataka ni mataka. Qasenivuli Navi ena tomana tale tiko na veituberi ena mataka lailai ni mataka. Vakabauta ni da saka, ni da vakaivotavota ena kalougata ni da mai veiwasei tu ena vosa ni Kalou. Emeni. Vei kemuni na luve ni Kalou, au okata tiko me noqu na kalougata qo. Praise the Lord. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vakasosataki au tiko na Kalou meu vulica na nona vosa. Vinaka vakalevu. Vaka kina vei keda taucoko ena mataka nikua. Io, emeni, emeni. Dua e gadreva me veiliutaki na noda lesoni ni siga vakarau se dua na gauna, kerekere ni biuta mai vua na nodatou page, e? Vatavata ni veiqaravi qo, e sega ni dua na kena iliuliu, sega ni dua kena boso, e? Eda lewe ni vuvale. Emeni. Ka da itaukei kece kina. Me yacova na gauna da na mai veiwasei tale kina. Ni bera na gauna oya. Yacova na gauna oya. Ni kalougata. Emeni. Ni bera ni tia. Sa vakatura tiko mai qo na o qasenivuli. Na siga Vakaraubuka. Kerekere tiko mai o koya, au sa digitaki Master Peceli tiko me liutaka na noda vuli lesoni ena mataka ni siga Vakarau. Sa vakatura tiko mai qo o koya. Sa rogo tiko qo o qasenivuli vakacegu. Kevaka da sa duavata kina, au kerea me da kaya io. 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 Ni sa vakarorogo tiko na mataka nikua. Vinaka. Sa donu. Oi ko, kua ni veivakalialiai tale tiko ga vei keirau, e? Emeni. Kua mo tamai Ju, eda sa laveliga kece tale ga kina. Na vakarorogo tiko na qasenivuli vakacegu. Ni vosoti au, qasenivuli liu, ni vosoti au, Master. Qasenivuli liu mai Rewa, Master Peceli, ena mataka nikua. Keimami sa kerekere tiko na lewe ni vatavata ni veiqaravi oqo. Ke rawa ni liutaka na noda vuli lesoni ena mataka ni siga Vakarau. E sega ni kena ibalebale kina ya me da sega ni vuli lesoni o keda. Eda mai veitokoni ga vei Master. Me da vuli lesoni mai. Emeni. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Mai sota tale kina ke. Vinaka. Ni kalougata, ni vakacegu ga. Emeni. Vinaka.